everyone, kumríksudung silok anu video sé palakoda, silok vlog sé olop beleg dhoronor hobo. So, nolu video sém skip mapé kala dulangka, silok ngolu sé party sém kapí légang modun, sé party sé ngoluké bosorko murot ebar hoi, édémpilang eibar sin ngoluké sé bosor dé angkang kubong, édémpilang ngo mangdung silo nolum dekhaiye, proitek bosore ngolu donam, ebosor mure mure donam party dé oko party en. So, video dém skip mapé nolu appíng kala dulangka, odbek inye ebosor murot donam party dé oko party eji. Jihetu sé party sé ebosor murot hoi, édémpilang ngolu ratipua darop gela oying apin kangkola gípanam poridak sé ukum do sé party sé moyejin. So, ngolum tu ami oying apin yebimang, ngolu koné party ngé, ko party ngé kangkanopé isu gísu gel dodak. Aru oino diném ngolu 7ta dopé yubdagom sin silok din sé ngolu ketiyao 7ta do yublamang. Karon ratipua gígela apin kídé moledam gela, doye kamango dapamna, oying ém bulu sin kaledam panam amma mulo aipé kosto da party donam tasin. Aru ngoluké ega diné bulu gípíngam nangkula, tégamam gela. Jihetu beleg beleg pé képanam agéré, édémpilang adin dém orpan supodung, aru so amo so sin kaya, ukum talong sin kaya pé, amo so képanam kídém laingam dan tagbong sé, piyaj, talap, adin, tulang, mosola, appíngam kerahi dém sin asal gel tulangam bulík tagbong supak. Odokké supak kébom yebong ngolu video sém skip mapé last dopé kala dulangka. Ngolu amo so pere roi dém képoye, édémpilang ngolu prothom do adin dém baji podung, adin sém kangkanopé baji gelapé ngolu pere dém légiye. Odokké adin doman kídém boiler sin ibidung, boiler doman kídém adiné, odokké eg adin donot besi yadak je, édémpilang eg adin dém abakola tak. Odokké rui sé eg akiyam sin ralík lala tak, bum sin pere roi ingít kénam légangé, bum rapé gela pang méné líkpayéné. Odokké supak pere roi dé ngolu pere kídém légam gela khar dém sin líkdubong sodangkar. Odokké mousumim luto no aki dém kanggapto ngolu pere roi dém kapamna. Aru logalo ngolu eta kerahi ko asal gela ako eta kerahi ko supak asal líkdung kubong. Lomna lomna imamulo silok doi sé ekdom kapeson kinmabong. Aki dém sin rapudan gela tangmo gela supak ngolu lakkopé appu dém baji líkdung. Lena adin dém na ranam adin dém lakkopé. Odokké raijé doyamna raijé kédu bona appíngé alom mursam haldi mosola packet packet ko langel appíngé lakkopé idum gudum sola kangkano boisam kédung. Dopopé lagidak baru jitu mépola kédu na gupum gurum sugel appíngé. Aru silok bosorekiya party sé yirnam sonam gan momanam appíngé, appíngé miyépé édémpilang sé video sém skip mapé last dopé kala dulangka appíng dung silok video sé. Odokké ngoluk bhotijang ko ako buludak je bulukké but mursé dungum na, odokké ngo bum luto no but mursé pur potagom na. Odokké ngom etangko pergel bitagai, duta ongko dungum na, odok ngom etangko pergel bitagai. Sé supak ngom pergel bitak, kangkano ragam pigela. Aru ngolukké supak pere doying sin usa dubong gungutai umma aimílo émpé oying dopoda gamdang mole alamur sapíngé tik mula. Odokké supak oying bulu obola appíngé gege kula sege kula supak apin tongap tungkubong. Odokké pakghor dém dekai madak je ngolu niti niyom ikodé apong ton kodém. Odokké sé apong tel appíng buari titkumam suldubong. Bulu apong ton niram ke raijém bulu mungabam gela kangkanopé teram nadung aru oying orna ortul dung. Odokké apin tolila teramna dutonam podo taiyo boang kangkang gítoka mémangé aje silo je podong oye pomnana. Kangkanopé podong obikang adde aikang de, mane silo so paiye moja. Jihetu ngolu bahir so telladung, édémpila ajo sitikoni dénga dung. Sitikoni déngala ajo darop líkdung, odokké podong ongasula ajok pasot do kadung. Ngo ukum gítok takubong supak, gítok gekula sé dukan sokké buluk bukadan sinamam kadung. Odokké tel kangkítoka ko kangkítoka pasol doje. Silo buluk dinang bong nana. Aru supak DJ off kela dumdum mandubong, karon supak yamnen panama boje, niti niyom ingap panama bo. Supak hamoroni paya silok party sé Bohag Bihu hamoroni dok party é. Bosorek murdo appíngé dodak aru sakka sakka dotobon comment kori jonai langka. Ngolukké silo doka édémpilang silo mangkang nolum video sém dekai pamna ngoluk kap niti niyom igela dodak ji. Odokké ngolukké party doko ukum dokké supak yamnen bomna gídak bong, yum mayir do yamdak ngolukké. Aki kisumané longkon do yamdak ko ngolukké longwi yampakdak. Odokké supak seko seko goktum gela kumné dakjin buye kumdak. Odokké ngolukké sin kumka kowa kudam kona kudam kumbonam lagapé rokhaika. Odokké ngoluk ruwa do kumye kumtonom bui yummi dunam papa gida kotka líkdanna. Odokké kangkítoka kapi pakto jin kowa usam asam setiai kamusudung dong bukko dopa poriyangka amik do poriyamul kape yason. Hoyo bagling pak sadong ngolukké kapila dam pipa lagi danamna. Kangge lip lagi amna. Karon kokat porika ji kimat poriyangka sin kapi sin mangaina. Aru supak kumnam ngolu, jega dopa kumko jega dopa ngolu appíngém supak bingam dubong. So kangkanopé kumye appíngé. Ngo kummabong baru, ngo dukan sok gang penama sé jugar labi gelang ngo gayeko. Supak ruat bé Runjun Josnali kai, odokké oyo bulu apput kumdu bona. Aru eta side kolo Bihu manna sola dung, aru eta side kolo kumbol dung, karon silok dino so dumdum manna sopadakbong, DJ bojai dakgomsin dumdum bema pamabong 1 month pasot. Odokké Polo Karki kuma sikem dumdum manpang kuma émdak, édémpila silok din so pura simo bong édík soyen sotobong. Odokké dumdum tu bemabong jetia kon 1 month koi. Silo asin manam ko sodakbo nana, galugém bupet buredam kamosula silok din so. Ainé galu aiman galu gémpé kamabong. Sékoi ko tani ongko ikamosuda, konangko ikamosumang baru. Odokké ruanmo supak kangge kula bíkma agléng pak sadungkung, kapila dém pip lagidan, koka tani dém kangge lip lagi émnana. Bukut por. Aru supak ayo yummair kabo je koka urnam time mang, édémpilang aru ulangko molama bayo lungku je, édémpilang ngoluk oyo besi agléng sangkabo nana. Odokké ngoluk side sokké bolop gítok gítola gídakbong, supak yambom yepobong sémmípé. Odokké dukan gínésin ayop kangak suldung, sonam gírída. Ako kempuk bo rokhai gela supak sékai bo kumyep sékai bo ngoluk noyo bo kumyepé. Odokké sé buluk agor do, ngolu dukan agor kumkapo na, bolop gítok gemabong na. Odokké supak bulu bolop gítokla gíngapdakbo. Supak ali kekonolai bulu yampa kolo gídak, ajok kamoye kupé. Aru ngoluk ruat bo dumdum marum tatgela tu sola sola kangkítoka kapé sola doje. Bík maina dada kolokké ngokko so gíge kumam naida, bík maina dada sé mane Bihu song kol gém na lulduna. Odokké camera mane uthale banana se. Odokké sopo moldung ayapé. Video som kapé katon comment kori jonai langka, besi sin langmoge mabong, YouTube channel dém gama subscribe langka, page dém gama follow bilangka, see you, bye bye.